terlebih may hami ima apalatakas poparan ni tua guru sinoba na adong di Pulau Batam. Jadi itu dok lai. Idang ibu tu hamu de. Jadi poparan ni tua guru sinoba ma na manubuhon ibu tu. Jadi asa takas boy patakas omunan nong tubere nami pertuturoni na gani. Ima nong pinukan ni uputa si julu-julu tubuh di hawata kota. Jadi asa takas matutu manadahamu jala takas matutu hita maduma jala mamora. Noeng ning pasaton nami majolo songon hatapuda tu bere nami tu bujumulu ma sedahang doli pasatamu majo hatapuda tu bereta. Maulaya tema di tuhatta, maulaya tema di parsaurata, apalagi di tikyom. Jong hame nunga di son, setiap tulangmu bere. Dilas ni rohamuna di partikyanon, rohame tulangmu mengadopi gokod dojo muna, apalagi tikyom. Di son rohami laupas haton hata nauli hata nadengkan dihamu bere nami do boru nami dan pulau gajang besi donon nami holat tangyang mana si pasahaton nami tutuhat tanah nomor 2 dia bata asa sama songo pangiduang muna di nama jalo pasu-pasu parboga sok kamu nakinin marhite na poso ni tuhatta piok kamu may ujahan ni perumah tangga muna tujulonom mulusun hami siya tulang horat tangyang doon ng sipasaton nami marhite hatanit upasa na madokon arirang madagijang panaparam ma ditoro ni onan bada muna mana sujadi sirang to di muna ma marsingonggoman Matitu. asa takki mau lugalang garinggang jala paregi tubuh madihamu anak partai ulu balang boru muna tubuh maboru parmas jala pareme Matitu. jadi bere do diho boru peok kamu mah hatani tuhatta do saluhutna ditangyang nyaka tulang muna opung muna nakinin asa-asa solusa tubortean tongom may ditigaras sama mu tu panggabian sa tu parahurasan totong mamu say horas-horas imarjo na boy pasat tami sian hahaduli mauliate au sa nakijam siya sa sirikalak zona na huboto berek kumangoli sungguh indah dan mempesona. Kalian di depan mataku sesuatu yang indah, keindahan itu harus berakhir dengan keindahan. Agak susah lo bahasa Batak, kenapa perlu tahu-tahu? Singotomu bere, anggau tulangmu, mana sungut dia bedalmu, mana sungut dia burjum, ama babote. Alai sonari, hatani si matuam si tobing. Hati-hati. Oh lebih-lebih son, pilpreson. Lobi-lobi itu. Mulai san awal, mulai san A sampai Z. Pasahat imau abangi. Ikut do memang bermuara. Artinya hot di pertodemu, hot bisa buhuk, hot pikiram. Aku botol bahasa Pak nyon. Tidak tong. Jadi boro perkawinan no ngapercuru tulang mengalami on. Sungguh indah. Alai akhirnya itu endingnya na perlu. Iro. Ingat mai. Jebol ham sa tulangmu. Lebih hurang artinya hami ya sah-sah saja. Alai bolo si matuapo jangan bermain-main. Iro tong. Jadi suasoni anak-anak awan pemula daw kapalo pesawat non, iya jam siaman non. Ada palu itu kamu masalah pulang pergi.
memang ikut sungguh-sungguh dah mengorbankan diri, mengosongkan diri dalam situasi songonon. Bawalah kedamaian, mertamia potong, Tuhan sudah ke tulangmu, simetuan, beribamu bah, ngare potong, so dia kurang mertamia ngo, lekat tu cuma bilangon, anak percaya dah, nak sanggup bawa melakukan ini dalam kehidupan. Nah, Amin. oke dah, selamat dan sukses selalu, power good, oke. Pas dia kapasu-pasu di mulu didokon di halak kita halak batak sebelah langit do tangyang ni tulangin sebelah pemurumu na doi sebelah tulangmu baru sini ga doi bocor soal jadi imana jadi noeng pe di hamuna bere dohonon nami maha tau nauli hata pagawi songon na diri kon ni hata si tua-tua madohonon nami balitang meng napagabi tumudalos si taduan ari muna magabi di parung matanggaw muna asal mahamu marsipaw luluan Matutu. jadi sahat-sahat ni sulumen na sahat subatian neng pasahaton nami ma ulos siya nagkatulangmu narong di batamon narong di sidikalang narong di litong ni huta sesahak mamu tubang gabian tupar horasan. Matutu. Jadi noeng dihamuna pada nami. Bulu budo. Setabi majo diamu tulang nami. Raja yang mereka shopping. Raja nami. Ada orang soy pasatamu dia peok kamu nak perbuni holong muna ima tuan permen nami. Hami sabona suto meresinaga. Perjodoh majo hami masa dabi. Nyan molos yan rohanami naing do nyan uli denggan. Benar nami pasang apuk kamu na sarut na hula-hula nami mereka shopping alai idorhonnya ke situasi modotung peholong tanga surdu raja nami hami madok molate tu rajai lasma rohani bayar to demuna dang sudah ina pudun yang gosok sakot jadi pelia dang sudah ina uhum molo alani si menon naso rasa dia modotung songo dia pe pabanan nami raja nami lasma rohamuna so boti mahami Mulyate Mang Boro. Alani amang parmusik nami. gabe Naing Roma hami laho manguloson bere nami doho boru nami ala atong do sia dairi nion inang udah namion arang-arang dairi mah wek kamu amang boru. Gabe mah gabe. Baik mak. ya